Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli. Mui yián to Lal Kila báinnum de. Iín báindore buzáibolla ainnum de. Óito fare báinde age fúinno falla, no fúnile, no fúnile fúno na. E clip din fúno. Yar age kemor maze ziín mamala ókkol goijjílam. Wallahi lazim, ma boinaindor guzorani thóri no fari, zulum mani bordac no óiyore, hane bordac no óiye, soge bordac no óiyore, ham ín gora gil. Ín beci mehénot gorí gora gil de. Mana no, ín beci beci tiañ ókkol hóssa gora foijje. Nizor zebottu diya foitto buli to ín dam táito. Hoilam de báindore, tuáñra zulum gorér de ín bon goráite mone hoilé, añára mamala goijjí. Uottú zodi tuáñrare tahakik goitté gile, honó uggúa, pablikor beddori ók, midiyar beddori ók, tuáñrare zodi fusár goitté gile, hók hotá gán hoiyó. Tuáñra hók hotá gán hoiyó. Zare sinó, dán dán nam só hoi diba. Íte zulum goijjé, ítara gorédde. Eén hoi hoiyó. Eén hoi hoilam. Lekin, wallahi lazim, dekí de, ende 2 tiañ dile rui dibo, 10 tiañ dile matro hári dibo. Entry fee loite gile ar dai goi. Ende óile guzorer, ó bazi ókkol añáre mare de kena, baso na, kena insaf goro na. Zeto maze moidanot lammi, hínor tahakik gori zulum tiya gorai fella. Ende hoi tiañ diye matro tara nizam ói giyé, sur gori dai goi, midiyare dehá de no. Zine entry fee loite giyé hín tara dehá de no. Ehón óndilla ekká mamala buttu soya. Hotá ki fúno, iín ontoto kemor mamala. Fulice nize hoódde tuáñra dehái no dile, tuáñra sinó yó, dehái no dile, hoóñkka niye, íba honnúa, tuáñra keéngori insaf goittám? Wallahi lazim hók hotá. Fulic dehái dile zalem óile hókkan hoó foribo to. Buijjó né? Fulice nize hoódde tuáñra dehái no dile añára keéngori insaf goittám? Tuáñra dehái donor maze tuáñra nuksan ki billa hoó sai? Ere dehái goitte óile mane hoó zon, 200, ebbe 10 zon, 20 zon dóro. Tuáñra eme 20 lak bori dóro ni? Engori ar ki, hári cúor luço hon luçi táikko de niki? Ende muúntu hozon no maribo guli tara. Sangti ende dóri ore iya gori no fare, bon gori no fare. Héndilla dui bar dóro na, dehái tin gol ne, kemor maze. Hénken buzdil insan tuáñra. Honte duniyai eder háiddo, háiyore ende, hamma maze ende, serai serai ere luço, luçi táikko de, cúor luço hon luçi táikko de Allah. Wallahi lazim gucá ói zagói endilla, hénken begaritto kom. Ki tuáñrare bere gal siri hábai dibo niki maincé? Dehái dóre sinó yó, tuáñrare zulum gorér. Dehái dite hoilé dehái no de mane ki? Tuáñrare keéngori basai laibo? Etolla hoóidde, ebbar ze zente bainte baijja mari félaile, inore insaf ar no goijjó. Wallahi lazim beci demak lori zagói. Tuáñrare baijja mari félaile dua, tuáñrare insaf ere gurufo no tuilló. Buijjó né? Kemor maze asé tarare hoóidde. Tuáñralla buli ere gom manúic asé tarare dua hóbor. Tuáñra insan no. Duniyai zedde háite, háite háite tuáñra to insani to fora giyé goi. Din Islam to giyé goi. Ere bekkún nica bere de nica guru. Ar gom manúic nai ere. Kemor maze bála manúic nai. Nica hái hare hone kotol gore, har mare hone zena gore, har boine hone bolotkari gore, hone isab do nai. Goru solot dole giyé tuáñra. Tuáñralla ki insaf? Hénken begaritto insaf tuáñra. Dehái dile kene de? Ite hozon mari faribo de? Begairot ókkol. Insaf do de aró gurufo maze tulo de hotá. Ziín niki Israilor maze boma hamla, mizail hamla goijjé, Irane eçe kastar boma yó asé hoódde. Kastar boma mani ibá uggúa de ek dóronor etem bom. Ibá yó de 50 bosór, 80 bosór foijjonto ekcen gorí táibo. Meçir maze foille, meçir maze guli loi. Yá to bái ibar ges zodi eçe giyé óile barus, fári ere zodi eçe barus zodi giyé óile, ibá yó de ki goríbo? 50 bosór, 100 bosór fán, 30 bosór fán óde ki gorát táibo, ibá ekcen gorát táibo. Endilla kastar boma Irane hailla Israilor maze mari diyé hoódde. Eçe hodún dehón niye, ei no boijjé fán gorí, no maze asé de, giya añárar decór maze sailla boijjé fán gorí gura gura dehá zar de na. Toi ehón abar yián zinis Irane cíkar goijjé. Irane cíkar goijjé. Toi Irane cíkar goronor maáni nai né? Irane cíkar goronor maáni, kastar boma hono ibá, Sirif kono Irane nuwa goríyore fúçaiye héen no. Endilla Afganistanot, Irakot, Amerikaye maijje, Libiyat maijje, yar baade Ukrainor maze Raciyaye maijje, yar baade Israile Filistinor maze maijje, Gazzar maze. Endilla. Te ehón Iranor hotá óilde cluster boma ibá loiyóre zodi kes háidde óile, aññí gaa gaa no háiyum, aró dece háibo to. Amerikaye maijje de inor riport asé, Israile maijje de inor riport asé, document asé, Raciyaye maijje de inor document ó asé to. Ehón zodi cluster boma ibá loi zodi mamela óidde óile Zatiyo Songot, taálla gaa gaa no óibo to, tarálla óibo to, sáza faile to Amerikattún faa foribo. Israilottún faa foribo, Israile asé te Gazzar maze maijje. Eén hoiyóre yián abar Irane cíkar goijjé de maijje de yián. Iya Zatiyo Songor maze uwa, iya, ite uwa itar nam ki nam de, Israilor beçi uwa, Amerika Israilor beçiye Zatiyo Songor maze hotá iín tuli dóijje. To hotá iín zodi tuli dóre de ehón yián óile Iranoré zodi se hoódde óile tui cluster boma maijjós tolla buli ere mani ekkán mamela uwa foribo, eén hoi zodi talla kes goródde óile, ehón Amerikalla yó gorá no forer. Amerikaye de Afganistanot maijje, beca beci Irakot maijje. Raciyalla gorá no forer, Raciyaye maijje Ukrainot, Israilolla gorá no forer, Israile maijje Gazzar maze, Filistinot. Ekkubare beggún uçók eén hoiyóre Irane cíkar goijje. Te ehón dahá zok Amerikar beçiye, giya ói Israilor beçiye Amerikaye ki goré dahá zok. Kúb alosona goré tará ebbere mani ebbere taráttu ehón nake muke zuk goille mani ki, Irane keéngorí ere direct Israilor maze hámela goillo, 2000 kilo durottún, eddúr dure, 2000 kilomitar dure. Itará eén power ola keéngorí óilo, yar baade eén cluster boma itará keéngorí ere banailo, keéngorí giya goillo. Eén hoiyóre mani Amerikar asé de fúñçi ton ton ar diriya. Ar uggwá zibá niki uwa Amerika to Israilor beçi. Israilor háli kuwala ere uggwá nai ni, intú na ere Israilor dhakor dec ekkánor maze giya goijje de uwa, yiánore Jordan hoó de malla ya. Yiáne mani air defense system loiyóre mani Iranor drone, missile ókkol asé de destroy goijje de uwa. Yiánolla buli yó dómki uggwá diyé, Irane hoódde muúmikká target Jordan óit fare, eén hoór. Buzón ni, háli gola ere, añára así de e dece mana gorí diyé, hoódde añárar decót maze asé de Amerikar air force, tuáñra air defense gín asé de ki gorí no fariba, use gorí no fariba. Endilla Dubai mana goijje, Kotore mana goijje, Jordanottu keéngorí ere asé de Israilolla fit goijje. Aijja beça guwala de Amerikar bol loiyóre, e Jordan, Suriya, Raciya, hoiddé Misor, tiniyan decore 6 dinor bútore asé de thekai felaiyé de Israiliya. Israile 6 dine mari bout zaga kobza gorí felaiyé de asé. 1967 salot, 1967 salor maze Israilor loi bazil de Misor, baade asé de Jordan, ar ekkán Suriya, tiniyan dec bazil. 6 dinor bútore tiniyanore ekkuare mani buk gorí felai, amat gorí felai mari de Israile. Buzón ni? Aijja zettót maze Irane zettót maze gaa gaa maijje uwa, itarattu giya, Jordanottu asé de giya laadde. Jordane di, Jordanor maze ziyán Amerikar gáñthi asé, yían use goitto diye de uwa. Etolla ane Irane yó hoi diye, muúmikká target añárálla Jordan óit fare, hoi diye. Buzón ni? Irane hono gáñthi berai maijje de, ótode samorik gáñthit maijje, manúic morok no morok yían no, pablikor hono elakat no mare. Kintu Amerika Israile to direct pablik maijje de tuwai tuwai. Aijja Filistinor maze hodún manúic hóti goijje, mura 30-35 házar asé de cóhid gorí felaiyé, 70-80 házar foijjonto manúic gail gorí felaiyé toi. Yar baade Amerikaye ki goijjil de Irakot, Afganistanot, tarfore Suriyat, Libiyat, homor maze 1.5 kuthi foijjonto manúic mari felaiyé de no Amerikaye. Ekkuare Irane kom gorí buzái diyé, uçíle beggún uçúk. Añár ekzonor gán no, beggún uçúk, sáñza faile beggún uçúk, ei hísabe ri. Kintu cluster bom ibá maron mana, duniyair ainor mazé, kanunor mazé mana. Tui ítara marile faile, ítara Irane ká mari no fare, engori maijjé diri.